Merhabalar arkadaşlar, Roblox'a girip bugün oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar videolara 28 aydır bir ara verdim. Çünkü yaz tatilindeydim. Yaz tatilinin keyfini çıkarmak istedim yani. Kim çıkarmak istemez abi, okuldasın. Ya bıktım abi, bıktım. Ya sizden bıkmadım yani, bu kanaldan bıkmadım. Kanalı her türlü geri dönerim, merak etme. Ya bu kanal belki benim büyüyüşüm olacak. Belki bu zamandan yeni bir zamana ya boş konuşuyorum. Mal gibi konuşuyorum. Bugün oynayacağımız oyunun ismi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu oynayacağız. Çok babayım arkadaşlar ya. Bir araba satarım. Saati hiç olacaktır. Ben gaza yaparım. Gidiyorum arkadaşlar. Bu yollar bana basit. Şarkı mı yapsam acaba da? İşte böyle şarkı yapmayı şarkı mı yapsam acaba? İyi izlenir demeyeceğim ya. Çünkü benim hiçbir takipçim yok. İlk videoma kaç milyon izlenme yani. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve size zahmet olmazsa bir de bildirimleri açmayı unutmayınız. Devam ediyoruz. Kışa geçemiyorum. Gidiyorum. Gidiyorum yolun sonuna, herkes gelir o sonuna.
Orkeller, cocorino, ningo, cacafanto, elefanto. Yakında tepkim videosu da gelecek. Ne tepkimi? Arkadaşlar kopya vermiyorum. Kopya vermeyeceğim da. Konuma kopya vermeyeceğim. Ya ben herkesin yaptığı bir kanal o. İlk çıktığı zamandan beri herkesin yaptığı be. Abi düşmedim anasını satayım. Abi düşmedim, kafamı kıramadım. La le li bebe. Gider. Başka oyuna girelim. Bir kişi eksik arkadaşlar. Aha 5 kişi olduk. Laleli bir. Herkesin hit o video. No.
Arkadaşlar öldüm ya. Aga. Aha oha. Çocuk yara bandı bulmuş. Yeniden canlandım. Orkaller orkella. Git lan buradan. Şunu almam gerekiyor. Alamadım abim ya. O benzin bidonunu alırsam iyi. Arkadaşlar öleceğim oğlum. Adam tekrar beni canlandıramaz. Ne alalım? Lan be alamadım. Hah. Kurtlar göte bindi. İşte şimdi sıçtık. Arkadaşlar yazıyorum çocuğa, merhaba yazacağım. Çocuk beni canlandırdı birader. Çocuk yara bandını nereden almış? Kiminin eşton Trump Fotoğrafia Maya Hemen zanıman Hani sanyo Hani benin eşton Trump Fotoğrafia Maya Hani may Hani zaman Kiminin eşton Trump Fotoğrafia Maya Haranlar zanıma. Arkadaşlar devam ki, devam ki, herkese devam ki. Çok şıpşın. Bunlar iyi mi, ölürüm. Tamam. Fotoğrafia Maya.
Arkadaşlar devam ki. Ama çocuk kurtarmış. Demin çocuğa ne yaptın oğlum? Ama geliştireceğim 15 dakika 10 tane şey. Arkadaşlar oyun belaket yazıyorum. Oyun çöktü. Hadi. Ne ara ikinci çocuğu kurtardı bu? Çocuk iki çocuğu da kurtarmış. Bu çocuk hile kullanıyor. Çocuk hile kullanıyor. Aga. Uf. Etçi orada mı? Mızrak çıktı.
Arkadaşlar devam ki. Devam ki. Oh. Saldırıyorlar değil mi? Onlar tuzağa çek. Maç kapandı. Geyik burada olmadı. Ah, geyik arkada. Dik çıkarıyor arkadaşlar. Geyik yok. Geyik mi? Laleli bir alfa kurt çıktı. Ben ayıkları baga soktum arkadaşlar. Gece oluyormuş arkadaşlar. Canım şeker ola. Kışın neredeyse ölüyordum lan. Canım çok az kaldı. Tablo nerede? Oha. 5. seviye ateş seviyesine girdik. Canavarlar gelecek tamam. Heh, baykuş geliyor. İşte şimdi sıçtık.
Oğlum çocuk bile tehlikeyi anladı, buraya çıktı lan. Ne yapacağız? Sıçacağız. Lan baykuş gelecek. Baykuş gördüm. 11. günde baykuş geliyormuş. Gübreledim onu. Ne arıyorsun adam? Arkadaşlar hala sandık arıyorum ya. Kim öldü? Komik. Geldik.
Siyerimiz nerede? Yedim. 19 güne ulaştık. Herkes yeniden canlanıyor. Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu nasıl? Oğlum ben onu canlandırdım mesela. Bir dokundum adama canlandı. Çünkü adamın bandajı varmış. Bandajı onun üstüne kullandım adamın. Ya adam ölmüş. Ben adama yardım ettim. 2 tane laf da dizdim buraya. Nerede bizim takım bu arada? Bizim takım şu tarafa gitmiş. Ben de koşayım bari de gideyim. Kanki tanır mı burada? Alfa sektir git seni. Yardım et la. Arkadaşlar çok iyi lan. Oh be geldik. Seni yakacağım. Seni oraya atacağım. Vay 20 tane bundan gerekiyormuş. Bulmuşlar mı çocuğu sonuna? Oha çocuğu bulmuşlar. Tek çocuk kalmış bu. Arkadaşlar bütün çocukları bulduk. İşte bu. Ay. Tamam. Tamam. Fotoğrafı giydim oğlum tişörtler. Ben oğlum bunu şaşırdım.